Selamat malam man banta kerina, Moria-moria, i ja pe kita ringan. Harapen kami, mejuah-juah kita kerina, seh ka kita i bas PA Moria i bas berngi enda, si ibai-bai kami i bas Moria Galatia nari. E maka, sope lenga si bulai acara Morianta, bujur ninta man Tuhan, iberekenNa denga kesempaten, banci denga kita nggeluh, banci denga kita ibereken kesehaten, seh i bas paksa enda. Janah i bas wari enda temata e me kap doni kematen, e maka man bandu tuan rumah, nyonya rumah i bas wari enda, Nora Nande Alek Kacaribu, ipersilahken kami. Bujur, sope lenga si benaken, salom man banta kerina Moria si ikut i bas berngi enda, bage pe man bandu senina Moria kami si pitu sektor, i ja pe kam ringan, si paksana ngikuti PA Morianta enda, salom ning kami man bandu kerina. Bahan PA-nta i bas berngi enda, si man ogen kari 1 Korinti 15 ayat 22 ras 51 seh 58. Temanta emkap doni kematen. Tujun PA-nta gelah Moria meteh maka Jesus enggo naluken kematen ras mereken kemenangen. Ngangkai maka kematen e la man kebiaren. Jadi sope lenga si benaken, mari ras kita rende, si endeken Kitab Ende-enden 118 ayatna si pertama. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si perkuah perkeleng, bas berngi enda Tuhan, reh kami ertoto ras ngataken bujur, sebab arah lias atendu banci kami pulung anak-anakndu bas ingan enda. Ate kami Tuhan ngelakoken PA Moria, negehken katandu ras muji gelarndu. E maka hadirlah Kam ku tengah-tengah kami, Bapa. KesahNdu si Badialah si ndemi pusuh kami, segelah katandu si bakal iorati kami, banci iangkai kami, Tuhan, alu benar, janah jadi ciken ras terang i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ertoto pe kami, Bapa, kerna kerina Moriandu, baik si pulung kami i jenda, bage pe kerina Moria-Moriandu i ja pe ringan i bas gereja kami enda, Tuhan, si ngikuti PA enda secara online i rumah. Endesken kami kerina man bandu, Bapa, gelahna simpar pasu-pasundu man bana kerina, igejapkenna lias atendu tetap nemani kegeluhenna, Bapa. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna keadaan negara kami, bage pe doni enda, Tuhan, si paksa enda kami irim-rim alu penakit virus corona, Bapa. I jenda pe, Tuhan, endesken kami kegeluhen kami man bandu. Kam si mereken gegeh kengasupen man kami, gelahna banci kami menghadapi kerina permasalahen kami, Tuhan, alu tetap ernalem man bandu saja. Kam tetap si mereken kiniteken si paguh man kami, Bapa, gelahna i bas kami ngalaken perbeben geluh kami, tetap Kam si iandalken kami, Tuhan. Bapa si ni Surga, endesken kami PA kami enda, Bapa, awalna nari seh kepundungina, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Gundari seh kita ku ngoge pustaka, ibuat i bas 1 Korinti 15 ayatna si pe-22-ken. Bagenda katana, "Sebab bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus." Ayat 51 seh 58, bagenda katana, "Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas sengkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Sebab asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempas si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e iobah me kita. Sabap si ermasap-masap janah si banci mate arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?' Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken Undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Yesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan. Sebab ietehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan." Bagenda ogenta i bas berngi enda. Bujur man banta, janah cubaken kami, ipeseh kami kerna pengejapen kami kerna ogenta enda. Emkap sehubungen ras temanta doni kematen. Jadi, ngerana kita kerna kematen secara manusia mungkin payo i bas buku PA-nta enda, ntah mbiar-mbiar denga kita nurikenca. Jadi nina jenda lit, ade jaman si nai nina, ade sekalak anak i bas ia sakit, "O nande, kamlah pagi si njagai kempundu e, aku ntah gua pagi," nina. "Ula bage nakku, la tengka bagena ngerana." Enda kuakap usur enda si begi, janah mungkin i bas kita ngalaken si bagenda rupa pe, misalna, kita menghadapi temanta si paksana sakit, janah si begi ia ngerana tentang kematen, mungkin bage kang ninta, la banci bage, erpengarapenlah. Sehat ngen kam, ninta. Jenda ertina secara manusia mungkin kita lenga siap. Jadi, lenga siap jenda mungkin labo erkiteken kita mbiar, sebab sieteh makana labo lit gegehta i bas kita menghalangi sehna paksa kematen e. Janah apai ka ade enggo sioge pustaka bahwa Tuhan Yesus enggo naluken kematen guna nelamatken kita. Jenda enggo sieteh makana i bas kita ngalaken kematen e, enggo me sieteh ku ja pagi kita lawes. Sebab tek kita makana Tuhan Yesus enggo nikapken ingan man banta ras Ia pagi i rumah Bapa i surga. I bas si e mungkin lanai kita mbiar. Si jadi masalah gundari, kita lenga siap. Nah, kita lenga siap misalna, rempet mari nakku, nina Tuhan, mungkin lenga siap. Aku pribadi lenga siap. Misalna, ih, erjabu lebe anakku. Tuhan, mungkin bagi ateku. Enca dung pagi erjabu mungkin, ih Tuhan, kuidah ka min lebe kempuku. Enggo pagi erkempu, ih Tuhan, kunanami kalah lebe gua ngarak-ngarak kempungku, ngidah kempungku sukses ateta ka. Jadi jenda masalah lenga siap kuakap man banta, i bas katawari pe Tuhan ngelegi kita, mungkin lenga kita siap. Tapi arah ogenta bas berngi enda, ipegegehi kita bahwa salah sada kita guna banci bengket ku kerajaan surga, ku rumah Bapa, emkap arah kematen. Si tadingken kulanta si bersifat kedonien, emkap kula si banci mate ras banci masap, igantiken Dibata pagi alu kula si la ermasap-masap. Jadi jenda mungkin kula si abadi, si suci. E makana banci bengket kita pagi ku surga. Gundari kuakap si jadi masalah kal gua kita nggeluhken geluhta i doni enda. Gua kita nggeluh, gua kita ndalanken si ngena ate Tuhan i bas paksana kita bas doni enda. Em si perlu kal si pesikap dirinta. Jadi bagi nina ogenta ndai, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab itehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Jadi, sope lenga kita idilo Dibata atau semasa kita nggeluh bas doni enda, je kita si perluna kal pesikap kegeluhenta. Enggo nge kita ngelakoken kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan? Enggo nge kita, ketika Tuhan kekurangan makan, kita sudah memberi makan? Ketika Tuhan tidak berpakaian, kita sudah memberikan pakaian? Ketika Tuhan di penjara, kita sudah mengunjunginya? Jadi ertina enggo nge kita ernanam man temanta, man sekelewetta i bas kita nggeluh denga i doni enda. Enda me si perlu si dalanken, si pesikap, e makana senina-senina Moria kerina, baik kam pe i rumah, i bas paksa enda, kita sangana ditakuti oleh COVID Corona, jenda mon-mon erbahanca kita merasa terbatas kegiatenta. Adi misalna mari, salah sada contoh, mari pulung kita ninta, ntah mari ku gereja kita sebab enggo lit kesempatan man banta pulung alu protokoler kesehatan. Ih, mbiar denga aku ninta. Mbiar denga aku kari penakit corona ninta. Tapi tanpa sadar, adi ku mall, ntah pe ku ingan si meriah-meriah, la kita mbiar. La kita mbiar. Jadi i jenda perlu kita mempertanyakan diri kita, i bas paksa si gua kin situhuna kita lit kebiaren man banta. Jadi ulang kari alasan COVID Corona erbanca kita la nggit bersosialisasi. Tapi mari, labo kita menyepelekan COVID Corona si paksana gundari ngerimrim kita, labo kita anggap remeh, tapi mari tetap sidalanken kegiatan kita bersosial, kegiatan kita beribadah, nehken kekelengen man senina turangta, mari silakoken alu tetap kita njagai kesehatenta, alu tetap siikuti peraturan si enggo ibereken pemerintah, alu kita menjaga jarak, hindari kerumunan, cuci tangan, i babo si e kerina ertoto kita, erpengendes kita man Tuhan. Jadi gelahna banci pagi kita atan i bas rumah Bapa i Surga, banci kita pagi ipekeke alu kula si enggo iobah, alu kula si la ermasap-masap, sanga kita nggeluh enda dengalah si pesikap dirinta. Gelahna banci pagi sialoken kula si la ermasap-masap, kula si suci, si atan i bas rumah Bapa. Jadi, enda me si banci ituriken kami, i bas kurang lebihna kami nurikenca, kami mindo maaf, janah pendeta kari si ngelayasisa, bujur. Bujur man bandu nyonya rumah si enggo mereken pengejapen i bas berngi enda. Gundari mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 194 ayat 1. Gundari seh kita i bas penggejapen man bandu senina Moria kami, Diaken Nande Elpri Ginting, ipersilahken kami, waktu ras tempat ipersilahken kami man bandu, Karo. Bujur man banta kerina senina-senina Moria si ikelengi Tuhan. Aku pe kuturiken sitik pengejapenku i bas kesempaten enda. Tema si isehken man banta i bas paksa enda e me doni kematen. Tujun gelah Moria meteh maka Yesus enggo naluken kematen ras mereken kemenangen. Gelahna Moria ngangkai maka kematen e la man kebiarenken. Jadi, senina-senina Moria si ikelengi Tuhan, si igejapken kami i jenda, i bas Yesus Kristus enggo naluken kematen ras mereken kemenangen nina i jenda, ertina, Ia enggo naluken musuh-musuhta, musuh-musuhna, e me setan iblis, kuasa-kuasa kegelapen. Jadi, kerinana enda enggo italukenna. Janah adina kita selalu sekalak kalak si erkiniteken pengikut Kristus, tentu kita pe enggo ka dat kita kemenangen i bas kematen nari. Bage pe arah Ia enggo mbereken kemenangen enda pe kita pe enggo ndatken kai si ibahan Yesus Kristus enda ndai. Adina si oge ndai arah ogenta, i jenda pe ikatakenna ndai maka raja-raja pe enggo ikuasaina nina, enggo ibereken Bapa i Surga man Yesus Kristus kuasa. Enggo itamakenna kerina enda musuh-musuh ndai ras raja-raja si enggo italukenna enda, enggo i teruh tapak-tapak nahena. Tentu enda adina enggo Yesus Kristus menang, enggo damai, enggo lanai lit si kebiaren. Jadi lanai lit si kebiaren man banta. Jadi apakah perbahan Yesus Kristus enda enggo cukup Ia saja erbahanca bage, kita la ngelakoken kai pe? Tentuna lit ka enda tugasta. Kai tugasta? E me ndalanken kai si ngena atena bagi nina si perlebe ndai. Ndalanken perintah-perintah Tuhan. Jadi lit ia, piga-piga wari si enggo lepaslah, lit 2 minggu, e me dahin kami rumah, lit sekalak Moria, sharing kami rumah dalam 2 minggu, ia, adina menurut nina dokter sakit jiwa. Jadi kai penakitna, e me mbergeh, mbiar. Mbergeh mbiar bage lalap. Mbiarna mbiar mate. Kadang-kadang nina tunduh pe ia, tunduh pe mbiar aku nina. Ntah lanai bo keri aku medak, tunduh aku bagena, langsung keri aku mate ateku nina. Jadi rusur kami dor sharing i rumah, e makana aku pe kurang hadir ku jenda. Hampir setiap hari. Jadi i bas kebiarenna ndai, em kami sharing kerna Kata Dibata lalap kami i rumah. Jadi teridah ia i bas sakit penakitna ndai, i bas kebiarenna ndai, mbiar ia mate ndai, teridah ia arah kerina bagi si kata perlebe ndai me, memang arah perbahanen. Memang adi arah perbahanen, luar biasa. Luar biasa pengerana, luar biasa pengkebet, kerina luar biasa daripada si biasa-biasa, si normal lah bage. Jadi, kenca kami melala ngerana-ngerana kerna Kata Dibata dalam 2 minggu ndai, i je enggo erkurangna, erkurangna lalap. Enggo erkurangna ertina teridah arah perbahanen-perbahanen ndai, nggit ia ipesikap, nggit ia ibersihken alu melalui firman Tuhan. Jadi, enda enggo kadi, enggo normal. Lanai ka aku mbiar tunduh ndai ka, nina. Lanai ia mbiar, lanai mbergeh kai pe lanai lit, enggo sehat ia. Jadi sada si luar biasa, memang adina mekuah ate ningen, mekuah situhuna ate. Sebab bas biarna ndai, enggo me kapna darah e pe enggo pecah, enggo kadi kerina. Jadi si luar biasana, katakenna, "Enggo aku sehat, Kak. Sura-surangku sange sehat sajang. Tapi iberekenna ka kuasa," nina. Jadi gundari enggo lit pengidah bas ia. Enggo terang man bana. Jadi berarti engkai maka kita mbiar kematen enda? Ateku kupelajari bas kai si enggo siorati kita selama enda, si aku pe kubersihken kerna sikapku ras perukurenku kerina, arah e kepeken maka aku mbiar ndai, nina nurikenca. Jadi enda pe sada kesaksian man bangku, sada contoh, sada usihen kuakap man bangku ka bagelah. Jadi enda me kuakap ertina maka kita mbiar kita mate enda. Jadi engkai maka akapndu kita mbiar, adi enggo me ndai turiken jenda, adina enggo me ndai ikatakenna bahwa enggo taluken Yesus Kristus kemenangen e, kematen e. Berarti pemahamenta kerna Alkitab, kerna Kata Dibata enda la sesuai dengan Alkitab enda. Enda perlu kuakap sipelajari i bas perukurenta, i bas sehari-harinta. Gelahna ulanai kita mbiar mate. Jadi pada umumna kal, siidahlah. Kuakap kerina kita enda kerina ngangkaisa, maka i bas kematen enda, labo kerna si ah, si enda, si enda, labo perbahan kita makana mbiar mate, tapi siidah pada umumna arah proses kematen e. Arah prosesna e, ih, uga nge ndai kari. Lanai bo keri si inget, ih, rumahku ndai galang, labo, pas proses kematen e. Tapi adina tetaplah kita berpegang teguh, bersandar man Tuhan, akrab ras Tuhan, la kita mbiar mate. Jadi adina enggo kencang kita, entah, iya, enggo kita bayak, enggo kita mengandalkan itu segala macam, pasti enggo kita mbiar mate. Tading kerse kerina tita ka. Tapi adi bagenda lang. Jadi, bagi senina Morientah ndai, puji Tuhan, ia enggo banci ia untuk mendoakan kalak, enggo banci, teridah nge pagi man banta. Tapi enda memang labo bas gerejanta, bas gereja si deban, tapi Kristen ia. Kita kalak Karo. Jadi enda situhuna man usihen kal man banta, bagi uga ia menerima firman Tuhan selama enda i bas ia mbiar ndai, ibegikenna, ipakaikenna, ibersihkenna dirina. Enda maka lanai lit kebiaren man bana i bas mate ningen e. Jadi enda kuakap si banci kutambahi arah si perlebe ndai i bas kerina salah kurangna i bas pemelasku, mindo maaf aku, bujur. Bujur, gundari banci ka itambahi Moria si deban man bandu senina kami, kakak Mama Natalia, berekenndu ka pengejapenndu singkat, padat, ibengerti. Bujur. Salom ninta man senina Moria, bujur sikataken man Tuhan, sebab lit denga kesehatan berekenNa man banta kerina, janah kita pe kerina sehat-sehat ras mejuah-juah, aminna pe Covid ningen gundari, tapi Tuhan lalap si njagai kita kerina. Maka kuturiken ka sitik kal penggejapenku masalah doni kematen enda, setuhuna kerina kal nge rata-rata lah kuakap, mbiar begiken kematen. Tapi adi kita, perbuatenta sehari-hari adi si mehuli lah siban kuakap, janah kinitekenta pe erpaguhna ola monce-once, banci kuakap kita ituntun Tuhan, lanai kita mbiar pe kematen e. Janah lit sada temanku ka, ia mbiar kal ia naik pesawat, tapi ia kalak Kristen kang. Tapi uga nge makana kam mbiar ningku, mbiar kal aku mate kak nina. Adina kita enggo erkiniteken, serahken saja kita ras kerina hartanta pe ia kap empuna. E maka katawari atena, la terkebiarenken. Contohna ntah pas tah lang pe kari, adina aku sendiri pernah pas sambil tua Natalia bonceng teman, ndabuh kami, tapi mungkin kuasa Tuhan si ngaturkenca kuakap, la lit kin kebiaren e bas aku, kalak e nge si gejek, tapi aku tenang saja. Piga-piga kali kuakap, das mobil ambulan pe enggo kami ku jakin gelanahna ya, adina muat lau mbarenda di sanga perlegau, masuk kami ku paret lah bage. E maka teman kami ndai enggo serko kerina. Tapi aku tetap nge tenang. E maka Kesah Si Badia kuakap si ngajarica. E maka bas kai-kai saja pe, bas pesawat, bas kapal, melala kalak mbiar. Tapi aku perban Tuhan kuakap si negu-negusa. Lang labo kai pe kuangka, tapi ia lalap si nuntun aku. La lit kin kebiarenku kuakap, misalna masalah enda ndai pe nindu, balah, kasarna, adina kematen enda i ja pe kari, Tuhan nge metehsa. Ia nge enda empuna, bage bas pusuhku. E maka gundari sosialta lah si pebue gelahna reh ulina rusur akap Dibata. Enda pe kuakap enggo kam dahin Tuhan si dahin kita. E maka, i bas kesalahenku ntah i ja ndai si la pas, aku mindo maaf, Tuhan si masu-masu. Bujur. Sope denga si endesken Morianta enda, PA-nta berngi enda ku pendeta, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 264, siendeken kari ayat 1 ras 2. Mejuah-juah man banta kerina, secara khusus man bandu kam kerina, Moria si kelengi kami. Shalom. Shalom. Ya, puji Tuhan, wari enda banci denga kita ngorati kata Tuhan si dalam tanda kutip si sangat berhubungen ras kehidupenta sehari-hari. Ras enda kita dibekali dengan teologia doni kematen, si jadi tema man banta, doni kematen, dunia orang mati. Ai, bahasa Indonesiana bage. Iangkatken 1 Korinti 15 ayat 22 radu keras ayat 51 seh 58. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, maka enggo nde ngerana ndai piga-piga Moria, tuan rumah bage pe ndai i bas nuriken penggejapen, memang lit denga keadaan takut ya, adina ngerana kita kerna kematen. Lit denga rasa was-was adina iorati ndigan, so pasti warina labo sada pe si tepat, begitu ya. I bas wari si sendah, kita ngerana kerna doni kematen, maka kegeluhen ras kematen e merupaken satu realita. Kegeluhen e pe kinata nge, kematen e pe kinata ka nge, satu realita. Dan bahkan kehidupan dan kematian merupakan satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Ertina, adina kalak nggeluh, pasti mate. Ena me gua dagena ya. Adina kalak nggeluh, pasti mate. Linna, ntah sape limitnya ya, limitnya berbeda-beda. Lit deba 1 bulan, lit deba usia sebelum 24 jam pe lit mage kin ya, orang yang hidup. Nah, lit deba enggo ka 100 tahun pe. Kapan limitnya itu kita tidak tahu. Tapi si pasti, kalak nggeluh e mate, pasti mengalami kematian. Erkite-kiteken e merupaken satu realita. Ras i bas ayat 22 enggo nde tangkas ibahan bahwa sabap bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam. Adam enda ertina taneh. Jadi, e maka harus kita kembali ke taneh. E lebe i bas ayat 22, kari si terusken ka i bas ayat 22b. Si jadi persoalan genduari, kegeluhen kenca kematen. Adina lit kalak mate, enca dung kematen, lit denga kegeluhen. Tapi sebelum lit kegeluhen e, sebelum kita menuju kehidupan setelah kematian, em gelarna temanta bas wari sendah, doni kematen. Ingan kalak mate. I ja me kap ndu ingan kalak mate ya? Kuburen ya. Tigan kuburen. Em doni kematen. I ja kalak mate? Sada kuburen. Leba nari? Kakak mungkin? Di mana? Si bas kalak perdosa? Di suatu tempat ya. Di suatu tempat. Tetapi itu dunia orang mati. Jadi, kegeluhen setelah kematian, bage kin ya, ada kehidupan setelah kematian, tetapi belum langsung kita ke sana. Kelang-kelang nai lit doni kematen, ingan kalak mate, sebelum kita ndatken kegeluhen si rasa lalap, ras ndatken kematen si rasa lalap. Nah, jadi e ia alurna. Kegeluhen, e makana mate kita, ada dunia kematian, em jadi renungenta, ingan kalak mate, e makana kegeluhen si rasa lalap atau kematen rasa lalap. Bage me, e makana bage kalak mate, langa ia ku sorga. Belum ke sorga. Tetapi ada dunia orang mati. Jadi dunia orang mati, em si jadi renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, i bas bahasa Ibrani, padan si ndekah, dunia orang mati enda gelarna Seul. Pernah si begi Seul ya? Seul enda doni kalak mate, ingan kalak mate. Jiwa atau rohnya di Seul. Ana daging kulana ndai i ja? Kuburen. Daging kulana kuburen, tapi jiwana enggo ku Seul. Itu Perjanjian Lama. E maka, adina reh pagi Tuhan Yesus si pedua kaliken, jiwana diangkatkan, ibereken kehidupan yang kekal, tubuh yang kekal, Tubuh yang mulia, ndai enggo duana kam ndai turikenndu. E makana mulai jenari, apakah dia masuk ke sorga? Kalau dia masuk ke sorga, dia akan mendapatkan kehidupan yang kekal. Adina ia masuk ke neraka, ia akan mendapatkan kematian yang kekal. E maka kematian si genduari enda belum kematian yang benar. Kehidupan yang sekarang juga belum kehidupan yang sebenarnya. Ini kehidupan yang sementara. Di Seul, dunia orang mati, ingan sementara. Lit teks kusingetken bas layarta, cek kari kerina teks-teks si kutulisken bas layarta enda, banci kari cekndu sada persada, la mungkin kuturiken sada persada teks enda, i bas Seul ini tentuna i bas Perjanjian Lama. I bas Perjanjian Baru bahasa Junanina gelarna Hades. Hades enda pe sama jiwana. Hades adalah dunia orang mati. Bahasa Junani. Adina Seul itu bahasa Ibrani. Tetapi lit kang kalak ngatakenca, enda labo min persoalenta. Lit kalak ngatakenca bahwa Hades itu adalah neraka. Ertina, dunia orang mati, sikapen ka kepeken bas Seul, bagi kami penafsiren, bagi kami penafsiren. Tetapi, ya, sebelum kita mempelajari lebih dalam, artinya dunia orang mati, doni kematen, e me Seul ataupun Hades. Iya, ingan sementara, ingan kalak mate. Ras mate yang kekal enda inganna, bahasa Junanina gelarna Gehenna. Gehenna e me neraka, ingan si rasa lalap. Kenca ndai penghakiman me bage, kita menunggu penghakiman, dung kari penghakiman kita mendapatkan tubuh, adina kita percaya sama Tuhan Yesus, tentunya kita hidup kekal, itulah hidup di sorga. Tetapi yang tidak percaya kepada Tuhan Yesus, dia akan hidup di dalam neraka. E me kematian yang kekal. Jadi genduari endem ia. E makana, i bas kita ngapuli, i bas kita, ya, menuriken penggejapen, i bas kita, ya, sebagainya. Bage kalak si mate, langa ia ku sorga, langa ia ku neraka, tetapi dia masih ke dunia kematian. Jadi istirahat panjang, tidur panjang, sampai nanti ada penghakiman terakhir. Ya, makana teks i bas layarta banci kari sibuka sada persada, sipelajari, rindu ka aku kari itelponndu aku kai maksudna, bage kin ya. Dan labo man kibiaranken kematian. Tidak untuk ditakutkan, sebab e sada kesatuan, satu kesatuan i bas kehidupan. Anak kalak nggeluh pasti mate, kecuali kal ya, kecuali kal Tuhan Yesus e reh genduari, banci la kita bengket ku bas doni kematen. Anak kita tek langsung diangkat ke sorga. Kecuali reh Tuhan Yesus genduari, me bage. Tapi bage kita mate langa reh Tuhan Yesus, kita akan singgah di dunia orang mati. Enda ia. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, sada jaminen man banta, ndai i bas ayat 22 jelas katakenna bahwa sebab bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, oke? Adam ndai e me taneh, bage ka me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Adam itu adalah tanah, Kristus enggo dituriken Karo bahwa em satu-satunya jalan keselamatan kita. E makana labo man kebiaren kal. Sebab mengkom kita tek kerina man Tuhan Yesus enda mah kuang e. Mau pakai ngari. Mongkom bersih kal ndai Karo ndai, bage kin dia. Iya. Anak enggo kita tek kal man Tuhan Yesus, bali ndai kata kakak ndai. Nek pesawat, mau nek, ya, is oke lah. Labo si handphone tendeng, ngenca geluh tendeng, e pe milik Tuhan kan? Iya. Mobil tah pe, mobil, harta, emas enda masih 1 gram enda. La e ngenca, geluh tenda kin pe milik Tuhan. Nge katawari kin tenda lebuhna, i jen kita lawes mage kin. Jadi, em ia kuncinya tidak ersada ras Adam, tetapi kita ersada ras Kristus. Ana ersada ras Adam, kita memang keturunan Adam ya, e maka terus harus kita memang ke tanah. Tapi i bas kita ersada ras Kristus, jangan takut. Bentasi kita doni kematen, Tuhan akan membangkitkan kita sama seperti Kristus. Jadi, ia aplikasi yang pertama, mate merupakan hal si pasti. Masuk surga gua. Enggo kam masuk surga kerina? La kuidah kerina merari, coba saya pakai gini ya. Mate pasti, masuk surga ya harus pasti juga dong. Me bage, harus ada kepastian juga. Engkai maka bage? Aplikasi si peduaken, Jesus mpekeke kalak si tek. Jesus enggo naluken kerina kuasa kematen, kuasa iblis, kuasa kematen, em jadi sada jaminen man banta i bas wari si sendah enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Moria secara khusus. I bas 1 Korinti 15 ayat 51 seh 58 enda ngerana kerna kuasa kematen si sangat terbatas. Enggo italuken Tuhan Jesus Kristus. Makana i bas aplikasi si peteluken enda ikataken kami bahwa kita akan menerima tubuh yang mulia. Pagi sialoken pagi kerina kula si mbaru, si tahan rasa lalap. Adina kula atas nama Adam, la tahan rasa lalap. Tapi adina kula pemberian Dibata, e me tahan si rasa lalap. Maka kita akan mendapatkan tubuh yang mulia kenca kita pagi i bas penghakimen terakhir. Jadi la serta-merta sialoken tubuh yang mulia itu, genduari langa kita mate, me bage? Piga tahun nari nggak duta mate, ye? Ndeka dengan nonton. Piga tahun nari? Piga tahun nari nggak duka? La ngeteh ya, oke. Langa sieteh pe, tapi harus sipersikapken genduari. Ban langa denga sieteh dan satu orang pun tidak tahu. Ise pe la meteh ndigan kita mate, tapi dahinta genduari ersikap nandangi wari kematenta. Kinitekenta harus tetap icikep. Kinitekenta harus tetap icikep, gelahna la kita ndatken kematian yang kekal, tetapi kita akan menerima kehidupan yang kekal. Adina teks-teks si iangkatken kami, i je kari siidah uga rarana api neraka nina bas teks si kutip kami enda. Banci kari apakenndu i je. Jadi kita sura-suranta sipahami lebe doni kematen. Labo ka banci kita langsung ke surga, kecuali Tuhan Yesus datang sekarang dan kita benar-benar percaya sama Tuhan Yesus, kita langsung diangkat ke surga. Enggo me ikataken ya, i jenda. Jadi, enda me renungenta i bas berngi si sendah enda, kematen la man kebiarenken, tapi perlu sipersikapken. Kai si perlu sipersikapken? Kinitekenta man Tuhan Yesus, sebab satu-satunya kunci ndatken kegeluhen si rasa lalap, tentuna e tek man Tuhan Yesus. Bage kin ya. Jadi, bagem pe kuakap kerinana. Teman-temanta, kade-kadenta, orang tuanta si enggo leben lawes nadingken kita, ia genduari tading i doni kematen. I doni kematen. Bage kin ya. Jadi jem pagi, ya transit ya. Kita transit, maka ada penghakiman, masuk surga atau masuk neraka. Sura-suranta masuk surga kerina me. Jadi masuk surga kita kerina, tapi labo gampang masuk surga. Harus ersikap kita. Bage kin ya. Jadi enda kuakap si banci ituriken kami i bas renungenta i bas berngi si sendah, la man kebiarenken kematen e, tetapi ersikap kita wari kematenta. Bayang-bayangkenlah pagi kita mate, dan pagi kap ndu kita mate, kai banci sibahan si mehulina kal, pasti bage me sibahan bas doni enda. Enda kuakap si banci itambahi kami. Bujur. Mari sisehken pengataken bujurta man Tuhan, sanga sisehken persembahenta radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 343, siendeken kari ayat 1. Marilah ras-ras kerina kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, bas berngi enda enggo ka banci kami ngorati kataNdu, seh maka tiap-tiap wari kepeken arus kami ersikap kerna wari kematen kami, sebab labo ieteh kami digan paksana. Pengarapen kami ras kiniteken kami, maka dikune kami nadingken doni enda pe, enggo leben isikapken Kam ingan kami si sikap e me kegeluhen si rasa lalap. Bagem, o Tuhan Dibata, ikerjaken kami kiniteken kami tep-tep paksa, seh maka idapeti Tuhan pe kami nggeluh i bas kiniteken. Bapa kami si ni Surga, Moria Sektor Galatia si enggo memfasilitasi PA Moria i bas minggu enda. Tuhan tetap si erdahin, seh maka tetap ersada arih kerina anak-anakNdu Moria i bas Sektor Galatia enda, jadi contoh, jadi teladan tengah-tengah gerejaNdu pe. Sehat mejuah-juah ia i bas mentasi wari-wari kegeluhenna. Terpuji Kam, ermulia Kam, erkelang-kelangken anak-anakNdu enda kerina. Tuhan, itotoken kami tetap Moria se-GBKP enda i bas runggun Jambi. Kerina Moria-Moria GBKP pe tetap banci terbekali i bas Kata Tuhan, ras pengerana, perukuren, perbahanen pe tetap erpalasken Kata Tuhan, seh makana erbage-bage si mehuli banci icidahken anak-anakNdu enda, bahanca pe ngasup ia jadi kesaksin si nggeluh i tengah-tengah doni enda. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami kerina Moria GBKP i bas pergumulenna, Tuhan si erdahin, bahan makana banci pe ilibatkenna Tuhan, iatankenna Tuhan i bas pergumulenna seh maka banci pe ia memenangken kerina pergumulen-pergumulen si reh nandangi ia. Keriahen kemalemen ate isikapken Kam nandangi pribadi lepas pribadi, anak-anakNdu si seh kal ateNdu kelengna. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe piga-piga anakNdu si bas paksa enda dalam proses pemulihen kesehatan. Kekelengen kami, Pertua Bapak Nanda Sembiring, kekelengen kami Bapak Farel Sinulingga, kekelengen kami Bulang Tias Tepu, kekelengen kami Bapak Oke Ginting, kekelengen kami Bapak Geral Tarigan, bage pe kekelengen kami Bapak Melinka Sembiring, kekelengen kami Diaken Emeritus Nande Suraninta Sitepu, radu keras Nande Viola Sitepu, tah lit denga kang si deban pe. Iendesken kami kerina man baNdu, segelahna banci ndatken kesempurnan kesehatan i bas Tuhan. Bujur Bapa, endam pengarapen kami pe. Enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, aloken Kam, arah persembahen enda tambah gegeh gerejaNdu i bas nehken tri tugas gereja, tambahi tetap gegeh ngasupen perpulungenndu pe, maka banci ersembah ia rikutken sura-suraNdu. Bujur dage Tuhan, keadaan bangsa ras negara kami bahkan doni enda i bas masa-masa COVID-19, dalam proses penemuan vaksin Tuhan erdahin, seh maka banci pe itemuken vaksin enda guna kinulin doni enda, guna kinulin kami pe anak-anakNdu. Kuah ateNdu, sehat mejuah-juah kami kerina perpulungenndu pe. Endam dagena pengarapen kami, Tuhan, alemi Kam kami bas dosa kami, maka metunggung kami gelari anak-anakNdu pe. Dengkehken pertoton kami si kurang serta enda, Bapa, reh kami bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bujur ninta man Tuhan, PA Morianta i bas berngi enda enggo dung alu mehuli, janah bujur man banta kerina, kami mindo maap i bas kurang lebihna i bas PA Morianta enda. Mejuah-juah kita kerina. Bujur.